Nono ang kaisa kok sawano. Nwng jodi no amsuk si mwtai hwnkha hwnkhe tini horni bisingo ano bwthar di. Mwnwi ma bo nwng bai ani sollaio. Oi Santi Lakshmi ani mare. Chwng kwnwi mwchang laimani. Nai tongkha takhuk rok bukhuk rok je kubui kubui khe tongbai sidi, please abo hai ta wnglai sidi chini borok kisa chini borok. So friends, tini video khe norok thumbnail title nugwi sai mankha na, body video wngnai. Hingke tini o chini je oi khebo viral wng tongnai chini Santi Lakshmi Devi no chini bai Tina tamo saka challenge rwkha do, nwng ano bwthari phunuk di hinwi. Hingke nono norok intro nukha na, nwng ano bwthari phunuk di hinwi challenge rwmani. Hingke bwtharwi to borok manai se bo to se mwtai ya khe heda. Se mwtai ya khe borok bwtharwi mana ba hingke ari, chwng tini bini video no nailaino tai bai Tina ni video no kisa react khailai ta do. Hari khe chwng video no nainani thanglaisino, chini bai Tina ni puila video khe nailaino hari. Video cheng phuru se pura he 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 o bura sar sigirma ye intro khai bwla se bini. Ang Shanti Lakshmi. Swkal si. Ang khe Shanti Lakshmi swkal. Shanti Lakshmi hinkhe Shanti Lakshmi khe Amul Cool thokjaknai. Ang hinkhe dudh powder thokjaknai. Ba, bai Tina onek thaske roast khaikha bo. Tanai bo khe Amul dudh, yang khe dudh powder. Chalo. Thokjaknai. Ani oro phaidi. Atwi Shanti Lakshmi mwtai hinnai rokno bwkhwnai saprowi, waisano phungsa riwi, khikrok bothoma ongkhor rwnai si. Ani oro phaidi amtwi Shanti Lakshmi. Nwng da chini Tipra hano mwthangnai, nwng da chini Tiprasa dophano mwthangnai, nwng hai Amul Cool thokjaknai ni slai dudh powder thokjaknai ni power tongo, buchikha de. Bai Tina no bui call khai tongkha na, video o no ringtone wngwi tongkha, mungwi tongkha, hingke norok nukha na o jaga o Amul dudh versus dudh powder thokjaknai. Hari chwng tabuk tei kaisa nailaino, bai Tina je Kobor jwkma swkal jwkma Shanti Lakshmi swkal. Nwng mwtai se hinkhe, nwng Lokhi mwtai se hinkha hinkhe, nwng saimaya da Muslim dormo no bahai khe palon khai, ha? Thik no ta, mwtai nwng mwtai hinwi onyo dormo phaiya khe palon khaina rwngya khe ba hwnjaknai no ta, he da, tei tamsa. Muslim wngwi nini ah jaga thangkha hwnkha hinkhe borok bomtwi khe bong dormo no palon khai, nwng abo saimaya da? Nwng aswk se mwtai hwnkha hinkhe nwng saimano. Bo to se mwtai ya khe bo bai khe sina ba, bo kunu saimaya bo. Haino bini nom nai giring tongkha o tamnai chini Khumulwngo ei Madhobari lama thang phasingo kaisa pool o, bono to kobor hwno baksa, bo hai mwtai photo rw haino mwtai pujiyo hai mwtai hinwi haino wng tongkha ombo atwi nwng naiwi. Haimano ang bwlasa, nwng ano swng tono lachiya da? Tei se je thanai rokno jotono video khaijak. Thik kok ta, je thanai je khulumnai jotono no video khaijak, ani bwsarok, ani hai, ani hai, tangwi thang hwno, future ta, phaini bwskango, borok munsu haino, kobor hai wngwi haino, kok mwtai mwtai hinwi haino wng tongkha, a mwtai amno khulumwi tongo nirok. Nwng aswk mwtai man hwnkha hinkhe, aro video da swnam swnam rw nang ba, hamrok bai jotono no. Thik ta, aswk mwtai mano khe ba, video swnamna aswk phunukna nango hai da, nwng kaham hwnkha khe nono haino khulumwi haino tongo benai tongo. Bwtwi ya bwrwi amo lasiya bihiya. Nono ang kaisa kok sawano. Nwng jodi no amsuk si mwtai hwnkha hinkhe tini horni bisingo ano bwthar di. O ma, amo mar khe challenge rwkha se bai. Ang thwina muchung tongo haino. Do, bwthala do, nini bwswk power tong nai gana. Tini jodi no ang horo thwikha hinkhe nono tamni sanai, ani nok nukhungni borok, nini khi swtwi suwi, nini yakung sui tong bai tongo ang jodi tini horo thwikai. Jodi thwiya hwnkhe nwng hai swkal bwrwi no khe bisas ta thang bai tongo. Jo, nono sabai o. Tabuk chwng bai Tina ni kok to khwnakha. Hinkhe chini Shanti Devi, Lakshmi Rahan, Bismi bwthadi to hwnwi hwnkha. Ano tini bising bwtharwi maya khe bini family jotono khulumwi se khi swtwi huknai hwnwi hinkhe bwtharwi man maya chwng tabuk nai nai do. Tenenene. Hey friends, nare ang Tina Debbarma se thwiliya. Miya o ang khai thu thu twi wansugwi thuma ta. Mo Suna Lakshmi soi soi no. Mwtai hingka hingke ang to bono sai rijak ano bwthar di hinwi. Tini khai thwikai to ses hinwi ani bwsai bo kubuni bwrwi ni hai kaijak sinai hinwi wansugwi tongmani. Thwiliya khali kwthang se. Nukha da? RIP wngna tongma se, RIP se wngliya hwnkhe. RIP wngna tongma se, RIP wngliya. Tiprasa borok tam khaina kwlaisa saiman bai. Maya kho. Je Suna Lakshmi no maniwi tongnai rok. Yakar pai bai di bono. Tei tam mani bai sidi. Thik kok ta. Kaisa tiya. Yakar pai bai ta tang le aro manwi tongma hwno. Kebsa ta thani ani kok khe kebsa ta thani ang kaisa boi ani video thani video rok comment rwmani nukha. Suna Lakshmi ni bwsai drugs nai tamo wngwi jail o chopjak phu, jail o chopjak hwnkhe bini bung bo asol Suna, Santi Lakshmi ya, tamo si Sumitra da tamo si kisa atwi do ang kisa comment nukmani norok baksa saima khe teisa comment khai sagadi. Kaisa ang sama se nwng soi soi mwtai hwnkhe ano tini horni bisingo bwthar pai di hinwi samani tang thwina muchungo hinwi. Thwiliya hari kahama se aram khe mwktwi pura wngwi tabuk sare 8ta bai tongo bwsai paikha. Hingke boda Suna Lakshmi mwtai. Sino ang khai. Thi, thi, bo se mwtai phung mwtai. Apara tangjak romwi pal bwsai tangjak ya bai se ang tike mwtai, mwtai, mwtai. Mwtai hinwi wng tongbaila. Na thapra rok. Tei se bono je roast khainai rok, bini je video swnamnai rok, bono je copy khainai rok no se bo chajak ya, joliwi tongbai. Bo amswk se mwtai sing. Thing ta aswk mwtai hingke copy khaimai oro tangba nini khorang no copy khai bwle. Khorang je nwng kok sama no copy khai tei ta bo aro joljak ba. Abo no ta kok ba. Mwtai sing khe bono jehapan bui jesapa hino thung mwtai sing khe ba dojjo sokti. Nwng kaisa borok kaham wngwi nono hamya phano sari, hamya phano sari khe nwng hamya dang thano ba he da. Nwng chaya, nwng twse khaya, nwng twse khaya, nono khayu khayu khe nwng khainai jang thano ba. Tokti. Tongna nang bwlai na mwtai rok kuno jol jol jak bani jini. Bwsa bwtwi rok no mwtai rok bacha chajago kaham lama se twlang nai bo khe chajak ya sing hwnkha khe. Bo hai kobor mwlang bwrwi swkal no sabo mannai tamani baidi. Hari chwng tabuk tei kaisa nailainai bai Tinani video. Chalo. Santi Lakshmi. O jaga bai Tina tam se ani mare Santi Lakshmi swkal. Wah. Lakshmi ni phone ke chips sao. Chips sao, mai sao, Santi Lakshmi ni phone ke. Buini phone ke jabra sao. Santi Lakshmi ni phone ke mai bai chips sago. Mai bai chips sao. Tei Santi Lakshmi hingke misil sao. Santi Lakshmi hingke misil chana sano. Phone hingke chips chana sango. Wah. Oro nangjak suka bai nini kok. Pun hwnkhe chips chana sanpho, mane Santi Lakshmi samani ta. Hwnkhe bini bo hwnkhe khe misil chana sano. O Santi Lakshmi, nwng bai se ang mare khanani muchung sio. Hit wngnai hai se. Hai, nwng le ang bai mare khanai de tmo? He, Santi Lakshmi nwng ani mare wngnai de. Ang le nono mare wngna muchungo. Busikha de. Kok juda wng thangkha pura koi. Nwng bai ang mwkhang bo solai solai se. Ang le bai Tina bai si Santi Lakshmi no soljak ya, norok to soljak kisa comment khai sadi. Bo to solai solai saka. To ang le soljak ya. Nwngni lipstick color no ang bo follow rwkha. Mwnwi ma bo nwng bai ani solaio. Solaio. O Santi Lakshmi ani mare. Chwng kwnwi mwchang lai mani. Mar se khlai. Ba, tam sanai sini bai Tina no. Kaisa borok sago talent tong ta, talent nango, iyo tei talent nango, ta khe pori lai do. Sino porima kaham no, ang porima no kono yakar bai ta, yakar bai di bo hinya. Chwng kaisa porima ni bising bising kaisa social media o active ya. Chwng hansi phone thwngo hai da, hansi phone thwngma sai chwng kisa Facebook, YouTube o video swnam. Besir bhag Facebook easy, YouTube ni sai Facebook easy. Hingke YouTube o nwng jephru grow wng thangkha, aphuru theke nwng easy wng thanai. Hingke ang je ani video nai tongnai rok ang sana muchungo, twma chwrai, twma okra, twma ani sak chalai, kisa haino Facebook o video khaidi, tai go sini tabuk bai Tina hai agi video khaya phuru sijakya, nijini talent sijakya, hingke tabuk, wah, tam sanai, great. Borok chini borok rok aswk siya wngma bagwi no tola o thangbai siro. Muri bai mai no sunai rok. Buji khana de sab sabo kok khna kha. Ang bo khnawi sao. Agi chini Tiprasa rok wansa rok khe muri potasa. Chini Tiprasa khe mairum potasa. Unis bis ka pharak. Tei masa ni nailen tabuk. Mwnwi mang, mwnwi mang. Ahai je mwkhang kotor bukhuk tei je bukhuk, bukhuk kebeng rok hino ar thangbai kha, taisingo kaisa. Amo twma mwtai ta. Abo kwtal entertainment, kwtal comedian si Facebook o phai gana bwle. Atwi ta kwtal comedian, kwtal entertainment khaina se Facebook phai tong siro, but chwng khulumlai tonglaikha. Kisa buji bai kisa sibai nangkha. Tabuk romdi bo to hai mwtai mwtai nani, Sumondro Kali hinwi suru tiri hobano haino suriwi, twi rwui kubui mane ang joto mwtai no samaya do, mwtai manai rok baksa kaham tongo, baksa iko ta scam no hai wng tongo tabuk kaisa. Bo aswk se bini mwtai manjak hwnkha khe, rang no hamjakya hwnkha khe, bo hai de khai tong hwno, bo bini bwsarok bono apple, angul, Amul dudh rwya hwnkhe bo bwswk jolijak hwno, haino phiri thanai ta, thangwi bono khulumwi rang bo rwbaiyo, rang bo rwbaiya, apple bo chariya, tei Amul dudh bo khariya, haino phiri khulumwi phaiya khe bo bwswk jolijak hwno, bo to sao kaisa video o rang ni bagwi, views ni bagwi video khaio hai khailaio hwnwi, bo bo niji niji no mane bini je kok samani abo ulta khai bino nangwi tongo. कह दो तुम्हें क्या चुप रहेंगे। Rang baba mwsalai. A rang bo 10 teka, 10 teka. O Ishwar, keboni dormo no, keboni dormo no hingsa ninda le khaiya, mole mwnwiya. Uff, tini ang kaisa kok ma saisinai. Thik ta. Kwthar Elembago Bible o swijak. Ang Christian dormo, ang Jisu Khristo no mani phano Hindu rok no bo ang chaya saya do. Ate ta chwng kaisa dormo to kwbangma tongo he da, Christian tongo, Muslim tongo, Hindu tongo, twma twma anek sabaya he da. Ahai tong phano o je nungma bai mwchangya, amno khe ma sanai jotono, he da, nwng phano ma sanai, ani tongmung sitra wng tongkha, ang natani kutini khai phunuk tongkhe jotono nukha khe ma sanai abo. But ani nogo kwbangma Hindu tongo. Ani mama toini bwsai, emonki bo bwswk Gita pori, ar bo Gita o bo kok kaham swijak tongo, tai bo abo hai kheno tong tongo. Bo ano sob somoi phwrwngo, bini kokno bo ang khwnao ta. Ang tamni sa, Rimi, je borok buino rwi cha rwnai, o borok no borok same to same nono rwi cha rwi phaiya phano nini kwrwi jorao. Kintu tei kisa ni borok ni yak twi phano nono cha rwo. Mase thaya. Je tongmani abono phano kisa bak hinwi sao. Tini ang ani mamani kokno muitu manwi sao do. Othocho bo mani o tamo tamsi bomo Shiv rok bo mane sonnasi dormo ta mamani bupha hwnkhe sonnasi dormo bwla. O dai bo khub kaham no khai thango bwla. Hindu hwnkhe no kaham, Christian hwnkhe no hamya, eba Christian rok je sam, Christian hwnkhe no joto borok no Bible ni hai khe tongwi mano hinwi kebo saniya, ang niji bo papi no. To o je mwtai mano, mwtai mano hinwi phailai khe tabuk. Kobor kobor khe mwsalai, ta khe tam nuksi, le o Hindu dormo rok kirton rok hwnkhe tamo Hare Krishna rok se mwsama nugo, bongni khe tamo khe tum he, ja chupure he, mwsalaijak, rang baklaijak. Hwnkhe ba abono hwnkhe ang belai uanama o kwlaijak, puila khe ang mwnwi ma paigra kha, hwnkhe no ang Bible ni kokthaino muitu man phaikha do. Mol paina phuru ang no mwtai eba ang no Jisu Khristo hinwi gosi khainai bo tongano hwnmani. Chini swngchar mol paina nai tongkha takhuk bukhuk rok. Je kubui, kubui khe tongbai sidi, please abo hai ta wnglai sidi. Chini borok kisa chini borok amtwi rok nai bwswk se phaikha. Line, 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 line mwtai phu. Bobo khaibo, sabo khaibo mwtai. Sairi man bo bwkha bisingo. Amro khe to je o bwrwi bai chwla se khari kaijak lai ulo khai chuak kephek rok se kak laijak. O jaga khe Dev Guru bai Uma Devi ni kok sai tongo do. Lama rok borok kwlaijak nuk sio. To ang chajaya wngbai mano ba o je kehe du tum he hwnwi je o mwsalainai rok tano jon jolijak mano. Heber ma saka, please stop khaibai sidi abo hai entertainment rok Facebook o. Bihik bwsai walai lai muitu nugwi tongo. Takha mwtai se kehe do tum he ni mwsalaijak. O Probhu. Chaya sama tongkha nakarwi rwbai di. Tongmaliya ang. Hey, Joel Jackson. Chwng nukha, chini tinini video o. O hai kheno mwtai ni mungwi kwbangma borok future tei phainai, but chwng kaham phainai, hamya phainai, kaham masa phaima jaga o hamya dojona phano phaimano, abagwi chwng nijino chwng ma bujilainai, omo kaham, obo hamya hwnwi. Hingkhe aboni yagulo chwng tamo sanai, o video hai video rok nugwino, ang puila bo sao hai video rok nugwino, biswas, kaisa biswas kwrwi wng thangbainai. Hingkhe bo aswk se mwtai hingkha khe bo thikno bini bo video khaio do. Aswk se mwtai khe video khaio khe kisa hamri phunukdi ta, hamri phunukdi. Nwng hai mwtai thikno alka o video khaio. Borok hamri phunugo, hamri phunugo ta, hamri phunugo. Nwng khe tai hamri phunuk maya ba, direct nwng video khaima ta hamri phunukdi. Tai video bo khaitiro, khaitiro, tang se aswk mwsa ba, thikno mwsadi. Doi kisa o mwtaini gan, mwtaini amtwi tong bwle kaisa gan o. Tabuk chini, romni jekunu Muslim phano kha Allah hwnwi tam tamni rwchap laio. Nong kho tam hwno bo? Dancing, wah, tam sanai. Che. Ke ani video rogo chaya rok sajak kha khe nahar di. Tai chama tong khe hamari rwdi. Tai video no sajak khe share khai di. Next video chwng tamo topics to ang topics nai nong bagwi video kwtal dunai. Joto rok support khai di. Hingke tini video aswk sinai. Next video ma sin. Tada.